Od 20 lat niemal w tym samym składzie śpiewają i propagują muzykę ludową. Zespół Józefinki z rybnickiej dzielnicy Kłokocin obchodził okrągły jubileusz. Po 20 latach są już jak jedna wielka rodzina i w rodzinnej atmosferze świętowali swoje urodziny. Dwadzieścia lat minęło, jak jeden dzień. Tak, tak przyleciało, że w ogóle nie wiadomo kiedy. 19 marca w 1996 roku w Szkole Emerytów i Rencistów w Kłokocinie powstał zespół śpiewaczy, któremu my nadali miano, nazwa Józefinki. Nazwa nieprzypadkowa, 19 marca bowiem swoje imieniny obchodzi Józef. Kościół parafialny w Kłokocinie jest pod wezwaniem Józefa Robotnika, a po trzecie pierwszy akordeonista zespołu również nazywał się Józef. I z tych trzech powodów od 20 lat funkcjonuje nazwa Józefinki. Nazwa nieco myląca, bo choć w zespole jest więcej kobiet, to nie brakuje też panów. Zespół od 20 lat bierze udział w przeglądach zespołów regionalnych, wojewódzkich czy ogólnopolskich. Na swoim koncie ma już szereg sukcesów i nagród, i to zarówno zespołowych, jak i indywidualnych. Przede wszystkim jednak Józefinki mają całą masę wspomnień. Dużo my śpiewali, jeździli, dużo my pojeździli, dużo zaproszeń my mieli na śpiewanie. Bardzo się ludziom podobało, no i to liczę, że my dobrze śpiewali, jak się ludziom podoba, nie? Bardzo dużo, nawet w Częstochowie my byli. Ale nie tylko, śpiewali niemal w każdej miejscowości województwa śląskiego i przez lata z piosenką ludową na ustach propagowali śląskość w najlepszym wydaniu. Nie chcemy to promować dalej, żeby gwara śląska była okej. Na przestrzeni 20 lat zespół Józefinki dał około 300 koncertów, a swoje 20 urodziny świętował w kłokocińskiej sali OSP, gdzie odbyła się wielka biesiada śląska z zespołem Józefinki i kapelą góralską w rolach głównych.